Paqallqur t'aqa, yänakan sutinakap yatiñataki. Bienvenidos nuevamente a las clases de aymara. Esta vez vamos a ingresar a la unidad 7. Waliki, jumanakaxa jutawayaptaxa. Jichhaxa paqallquri t'aqaruwa mantañäni. Yänakan sutinakap yatiñataki. Yänakan sutinakap yatiñataki. Espero que ustedes tienen listo el texto en el lado izquierdo y en el lado derecho el cuaderno. Ustedes van a asociar rápidamente con los significados globales y particulares con el acompañamiento del cuaderno. Yo me voy a atener a enfatizar el diálogo. El diálogo esencial primero. Akax kunasa, akax kunasa, ukax pankawa, ukax pankawa. Akax kunasa, ukax kunasa, akax qillqañawa. Khayax kunasa, khayax punkuwa. Khurix kunasa, khurix pirqawa. Ustedes han escuchado este diálogo totalmente en aymara. ¿A qué se refiere? Aquí está el uso de los pronombres demostrativos. Aka, uka, khaya, khuri. Aka, uka, khaya, khuri. Entonces, los otros diálogos están generados en base a estos pronombres demostrativos. Akax kunasa significa, ¿qué es esto? El objeto tiene que estar cerca de una persona. Y la otra persona que está distante tiene que decir ukax, ukax pankawa. Eso es texto. Pregunta, ukax kunasa. Entonces, la persona que está preguntando está lejos de algún objeto. Ese objeto es un lápiz, ¿no? Y la otra persona que se encuentra cerca del objeto tiene que decir, akax qillqañawa. Esto es lápiz. Khayax kunasa, la persona que pregunta está más distante de la puerta. Khayax kunasa, y la otra persona también está distante de la puerta y dice khayax punkuwa, porque punku es puerta, khayax punkuwa. Aquello es puerta. Khurix kunasa, ahora el objeto se encuentra más distante, más allá de la puerta, y se refiere a la pared. Entonces pregunta, khurix kunasa. La otra persona también es distante, mucho más distante, y dice, khurix pirqawa. Aquello es pared, pirqa, pared, khurix pirqawa. Akax kunasa? Ukax pankawa. Akax kunasa? Ukax pankawa. Ukax kunasa? Akax sajun liwruwa. Ukax kunasa? Akax qillqañawa. Ukax kunasa? Akax qillqañawa. Akax kunasa? Ukax q'illu lapisawa. Khayax kunasa? Khayax punkuwa. Khayax kunasa? Khayax punkuwa. Khurix kunasa? Khurix pirqawa. Khurix kunasa? Khurix pirqawa.